Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. At-tabi'ul hakiki an tatwiya masafatad dunya anka hatta taral akhirata aqrab ilaika minka. Artinya pula, lingkupi yang hakiki. Lingkupi yang hakiki itu bahwa engkau lingkupi perjalanan dunia daripadamu, sehingga engkau pandang daripada akhirat itu lebih hampir kepadamu daripada dirimu. Jadi apabila kita bila memandang daripada akhirat, hati menjadi lapang. Tapi bila kita memandang dunia, hati itu menjadi kacau. Kenapa, Bu? Inya dunia ini pula kadada tujuan. Coba pian di sini nah, amun kadada tujuan, hati itu terombang-ambing. Arti tujuan kena ada bila sudah bulik maninggal, ada tujuan kita, harapan akhirat. Mudah-mudahan ai kita pula bila sudah bulik, sudah maninggal barataan, mudah-mudahan dapat rahmat Allah, diberikan Allah surganya. Lalu itu apa? Di situ ngarannya ada harapan. Amun pula urang nang kada beagama, ya kada harapan, bila bulik ngapang ada. Ada kita agama Islam, bila bulik ke alam kubur ada harapan untuk diberikan Allah rahmatnya kepada kita. Lingkupi yang hakiki, yaitu bahwa engkau lingkupi perjalanan dunia daripadamu, sehingga engkau pandang akhirat itu lebih hampir kepadamu daripada dirimu. Tai, iya, tai, Bu. Atau itu apa, Bu? Tai ialah menandakan, tai adalah menunda karena menandakan daripada jauh. Menyedikitkan yang banyak seperti jarak musyrik dan maghrib dapat dilangkahi dengan satu langkah atau beberapa langkah oleh setengah daripada aulia. Jadi urang wali-wali itu pula selangkah bisa ka Makkah. Kenapa? Inya pangrasa sidin dunia ini sempit. Maksudnya selangkahnya ada, kalau dah habar dulu, Bu, urang wali itu ja bila bepajam gin ta ka Makkah. Inya urang aulia, urang kada memikirakan dunia, nang dipikirakan urang akhirat. Ada kita banyak kaduniaan, ya nang tadinding. Lalu kena hati sakit. Kenapa? Ya ka banyak dunia, memandang urang. Mandang urang bulang nukar motor, habut nang tuha. Handak nukar motor jua. Malihat urang nukar kandaraan, handak jua. Han, Bu, ngitu. Malihat urang kawin, handak jua sidin. Malihat urang mati, kaina ai dulu ja. Han, ya kalo. Berarti manusia ini ya tadi tapandang dunia. Bila tapandang dunia, pula kada mau tenang. Jadi jipin kayapa ya tadi pandang akhirat dipamatawakan. Maka kawa kita maingatakan akhirat ini pula dua kali puluh lima, 25 kali sehari. Aku mati, aku mati, aku mati. Nah, gitu lalu bila kita ingat kaya ngitu, lalu insaf. Ya ada jua urang kita ini ja sekira insaf, sekira ingat, sekira baibadah rajin. Jadi jua ngapa? Ingatakan mati. Bila kita maingatakan mati, baibadah jadi rajin. Tapi bila maingatakan bula dunia lalu mangulir. Makanya bekerjalah untuk akhiratmu seolah-olah pian mati isuk. Jadi bekerjalah untuk duniamu seolah-olah hidup selamanya. Lalu ngarannya seimbang. Amun kita pula mamikir, ngapang ja begawi ini kira matian jua, hambar begawi. Seolah-olah hidup selamanya. Tapi beramallah untuk akhiratmu seolah-olah pian mati isuk. Lalu ibadah tadi bakusuk kaingatan gasan mati kalau pina kada sah. Makanya Sayyidina Umar pula bila sidin handak sembahyang manggetar. Kenapa manggetar? Kalau pina kada ditarima. Ada kita kadang-kadang bila sembahyang, makin bulan nang bulan puasa kena, Telinga kekanakan nang dikatuk. Mulut, padahal aturannya bakusuk. Ya kalo, kadang-kadang mulut telinga kekanakan nang dikatiknya. Berarti mangatik ja. Mana tangannya kada ketahuan, tangan sebelah kanan sekira nang kiri kada ketahuan. Nah, ngitu ngapa, Bu? Itu disebut kada kusuk. Maulu-ulu aturannya urang sembahyang manggetar kalu pina kada ditarima. Tapi mun sudah sembahyang sudah tuntung, lalu minta tarima. Nang pertama dulu, bulu kita takutan kalu pina ditulak oleh Allah sembahyang kita. Kanapa? Lalu baapik. Nang sudah tuntung, lalu harap pulang diterima, jangan kada diterima lagi. Bah, jamun sembahyang kau ni kaya ngapa kah sakali diterima, nah, ngitu lamah ngarannya. Jurang bila sudah yakin ibadahku diterima Allah, ya Allah, tarima akan, minta tarima. Tapi amun belum sembahyang, takutan kalu pina kada diterima. Sudah sembahyang, jangan takutan lagi. Minta akan tarima, ya Allah, tarima ibadah ulun. Ulun baibadah kada bisa, ngini gin pian banar manulungi. Nah, itu ngarannya disebut ilmu tasawuf ngitu, Bu. Bagus ngitu, Bu lah. Ada ngini pamugaan haja sudah pina mahulut-hulut, bagaya-gaya, kalapakan. Nah, maakibatkan, Bu lah, ngitu akibatnya kada merasa takutan lawan Allah. Beberapa langkah oleh setengah aulia apabila Allah menghendaki. Dan inilah juga satu-satunya karamat. Nah, jadi bila urang wali itu pula selangkah ada di Makkah, selangkah bisa bulik, yang diberikan Allah kepada orang yang dikehendakinya daripada kekasihnya, atau menghabiskan waktu malam dan siang dalam beribadah. Cuma bulan nang paling bagus ibadah ni ya ibadah malam, urang guringan pian baibadah. Amun siang hari urang banyak baibadah bula taimbai, juhur taimbai, asar taimbai, ada malam urang kerenukan guring. Saurang bajikir, nang itu ibadahnya afdal, artinya tabanyak pahalanya. Nya nang banyak pahalanya tu lah bila urang bula kulir, urang pina kulir sama pian baudu. Urang baudu tu nang paling besar ngapa buah ibadahnya udu tu di saat cuaca nang sedang dibenci. Maksudnya bila waktu dingin. Jadi bila ari hujan tu kebanyakannya urang baudu kulir. Padahal urang baudu tu bula kebanyakannya bila ari hujan kulir. Padahal urang baudu tu bila mati dalam udu disebut mati syahid. Jadi apabila pian bula pina awak pina asa kada nyaman, pina juliling-juliling sudah, pina uyuh-uyuh, ngapa bu? Rancaki baudu. Nah, bila pian baudu disebut selamat tu bula. Cuma ngalih pang ji pian aku pambatal. Tamakan ngapa bu? Sakalinya tamakan gumbili. Ha, bisa pambatal bula gumbili ngitu. Atawa tapi tamakan nang pian nang panas-panas. Nya mun kaya bulan puasa kina parak ni bula, bulan puasa tu bilanya parut kosong bisa pangantutan jua. Bila kakanyangan bisa pangantutan jua. Nang bagus tadi sadang, kanyang kada, lapar kada. Nah, itu nang dikahandaki bula oleh Allah dan Rasulnya, kanyang kada, lapar kada. Amun Nabi sidin bula makan, bila lapar sidin hanyar makan. Bila mangantuk banar hanyar guring, ada kita kada. Bila handak makan, makan, bila handak guring, guring, kada bawaktu. Ada Nabi bawaktu, bila lapar banar hanyar sidin makan. Kenapa bu? Sakira timbul syukur. Bila mangantuk banar hanyar guring, kanapa? Sakira baibadah ngitu nyaman, baibadah dulu sudah mangantuk hanyar guring. Ada kita kada bu, nang mana handak ai. Makanya kita akui bu, kita ni kurang ibadah, banyak dusa, banyak kasalahan, banyak tacaci urang, ya Allah, ampuni aku. Ampuni daripada aku. Walaupun bula bahasa kita. Boleh kah istighfar bahasa kita, Bu? Boleh banar, ya Allah, ampuni aku, ampun. Sampai 100 kali ja. Berapa kali kah? Atawa astagfirullahaladzim, itu bahasa Arab. Bahasa kita nang pas, ya Allah, ampuni aku, ampuni aku, ampuni aku. Nang itu bula. Atau menghabiskan waktu malam dan siang di dalam beribadah. Semua itu tidak, tiadalah dimaksud di dalam perkataan musannif. Di dalam perkataan musannif ini, karena boleh jadi perkara yang menyalahi adat itu disebut istidraj saja. Maksudnya ngapa istidraj ini, Bu? Urangnya bula pamuasa kada, panyambahyang kada, panuntut ilmu kada. Oh, masa kalinya buy liwar sigar awak. Uyuh-uyuh kada mau. Nang itu istidraj. Dilanjur bula ada pian urangnya paibadah tumat banar uyuh sigar pulang, matinya kada mau uyuh sigar pulang. Nah, itu ngapa, Bu? Allah itu handak maluntur dusa. Ya sudah urang bagus-bagus ni Allah handak maluntur dusa atawa Allah mauji. Itih haja pian urang nang pina maksiat itu sigar-sigar, tapi kebanyakannya bila sudah uyuh langsung meninggal. Iya bulah. Urang tu sigar, kada bisa uyuh-uyuh, Bu. Sakali uyuh langsung lintuk. Ngapa jar pian lintuk? Langsung mati. Han, bulan itu bisa langsung daripada mati. Jadi kita bula bila uyuh apa? Sabar, bila sigar banyaki bersyukur. Arti bersyukur, rancak katuju sujud syukur, rancak bula bajikir, rancak baibadah. Inya bula kita ngaran duduk di masjid, di langgar ngini ngapa? Rancak kita khusus untuk ibadah. Kadada bapandir, kenapa bapandir? Amun bapandir di rumah. Ada di langgar ngini khusus untuk mandangarakan hukum-hukum Allah bula. Karena boleh jadi perkara yang menyalahi adat itu istidraj saja atau berkepanjangan ibadat itu dimasuki daripada ujub lawan riya. Nah, atau bula urang tu baibadat rajin jua, cuma dimasukinya ujub atau riya. Jadi ujub tu ngapa? Ujub tu marasa hiran. Uma si anu ngitu ti kedang baibadahnya sakalinya. Nah, ngitu ujub. Ada riya ini ya bapadah-padah. Aku manyamatai malam tadi ngapa sembahyang tahajud, baca Quran, bajikir sampai kan ka subuh. Mon, Bu. Nah, itu disebut hukumnya taka riya. Nah, jadi bila riya, bula gugurnya taka dusa. Ha, bukan dapat pahala, bahkan dijadiakan Allah ini dusa walaupun sudah balapa-lapa. Jadi kaya apanya tu, Bu, bila sudah ada bulikakan, artinya minta ampun lawan, "Ya Allah, ulun hilap nah, kada tapi bailmu, kada bisa ampuniakan ulun, banyak tasalah. Astagfirullahaladzim," minta ampun, Bu. Karena boleh jadi perkara yang menyalahi adat itu istidraj saja atau berkepanjangan ibadat itu dimasuki daripada ujub dan riya, sehingga akibatnya kerugian saja. Kerugian saja maksudnya bujung lapahnya bula. Pian babangun-bangun, udu baudu bilang lucut bula malam urang guringan sorang guring cuma riya. Jadi pian riya ngini walaupun bula urang kadadaan. Bila urang kadadaan itu gugurnya bisa taka ujub. Kenapa taka ujub? Marasa hiran. Uma ai bubuhannya ti guringan haja. Aku banar nang baibadah. Ha, ngitu ujub. Walaupun urang ada, ada nang riya itu kebanyakannya ya bapadah-padah tadi, Bu. Boleh kah, Bu? Haram hukumnya bapadah-padah baibadah karena ngitu gugurnya kebanyakannya taka riya. Tetapi yang dimaksud pada perkataan itu ialah bahwa engkau lalui jarak dunia daripadamu, yaitu bahwa tidak engkau berbimbang dengan kelezatan dunia. Dunia ini bula lezat, tapi dibandingkan akhirat, dibandingkan surga, ujung kukunya kadada. Mun di sini pian, di pian aku ja paling katuju mamakan burung. Tapi amun semingguan makan burung bisa muak jua, dulak jua. Ha, mula nang paling katuju ja pian aku makan iwak garih, mak magin ditanak bula nyaman banar. Cuma mun karancakan aku ja karancakan sudah. Nah, ngitu, Bu. Artinya bila sudah karancakan gugurnya takadulak. Sama kaya baibadah bulan, rajin pian baibadah asa muyak-muyak, ampih kena baibadah. Bisa jadi gin, makanya ulama bulan kadang-kadang baganti-ganti. Ganti-ganti apa jadi? Sidin pilihnya dulak basambahyang, baca Quran, dulak baca Quran, basalawat, dulak katitiganya guring. Han, ya kalau inya ada sudah pina dulak, barabah haja guring haja bulan. Han, di situ, Bu, makanya ulama ngitu menjadikan panutan kita, diitihi, dipantau kalakuan sidin. Cuma bila kajahatannya bulan jangan disambat. Bila manyambat, gugurnya taka dusa. Ada kalo ulun kisahakan samalam, Bu, nang urang ja, urang mambawa gerindra. Gerindra ngapa, Bu? Mambawa gerindra urang mati. Ada kalo mayat? Cuma, Bu ai, mambawa baampat, cuma tabuat bini-bini. Sakali ditakuni ulih Abdul Wahab, nang bini-bini ngitu adalah mamanya. Ujar mamanya, handak kada kuangkatakan singgang. Kanapa singgang batigaannya? Paksa aku mambuatiakan. Jadi ujar Abdul Wahab, pian kada usah gin, kena aku maangkatnya. Sudah tuntung ditakuni, kanapa mati sawat batiganya laki-laki, urang kada manolongnya kah? Ujar sidin, urang lawan anakku nang mayat ini kada katujunya. Kanapa sih? Inya banci, jar sidin, Bu, bancir. Cuma ujar Abdullah, aku malam tadi tamimpi wajahnya bersinar-sinar. Kenapa akibat bersinar-sinar tu, Bu? Ya tadi katuju nang urang kada katujunya. Benci, gara-gara dibenci urang, akibatnya dusanya luntur. Ha, sama kaya pian ngini, Bu, bila ada nang kada katuju, handak maluntur dusa. Ya kada, aku ja kada katuju lawan umanya Aluh ngitu. Parangutan. Ya, baparangutan ja. Ah, padahal sidin amuasin aja. Kada pangurihingan, jaku dah kada katuju. Saurangan padahal parangutan jua. Mau kah buri tangah kartak kuriak-kuriak mangiau nama urang. Ha, lalu di situ bula, iya tadi kada papa asal jangan sangit. Mun kita kurihing-kurihing, urang bingung, kenapa jar si anu tu kurihing-kurihing hanyar haja. Misalkan urang baumpat, padahal kada. Ngitu contohnya bula. Jadi biar haja bula, kita ingin sawajarnya aja bila handak barawa, barawa, kadang asal hati aja, jangan sangit. Musti rawa-rawa, amun hati sangit. Han? Sama nang tadi bula, iya tadi, kenapa urang kada katujunya? Ya sangit pada inya, Bu, kada bakahandak. Jakanya bula kahandak saurang pian ini kaya barataan, alim barataan, bungas barataan, cuma Allah mahandaki. Makanya kita syukuri, untung aku dihandaki Allah urang nang paibadah, urang nang panuntut ilmu, andaknya di langgar banyak saudaraku nang kada kawa. Mata malihat haja, kaki kawa haja bajalan, tangan kawa haja bagarak, stroke kada jua, cuma kada bagarak jua, baarti ngapa, Bu? Hidayah kadada. Jadi amun pian ada hidayah ngitu, syukuri tampulu umur pian ada. Bujur tu kata-kata ulun bula, bila kita sudah bulik ka alam kubur katahuan, untung jar si guru semalam paibadah, kuburku jadi tarang. Untung jar si guru semalam sambahyang, kuburku jadi tarang. Kawanku banyak. Ngapa kawan pian, Bu? Iya amal ibadah pian tu kawan. Bila urang nang jahat, nang datang jua amal-amal nang buruk, Bu. Ya, seperti kalajengking, ular bila kita nang kada bagus. Tetapi yang dimaksud pada perkataan itu ialah bahwa engkau lalui jarak dunia daripadamu, yaitu bahwa tiada engkau berbimbang dengan kelezatan dunia dan keinginannya dunia. Bahkan engkau telah hilang daripadanya, sehingga engkau lihat akhirat itu lebih hampir kepadamu. Jadi dipandang bula akhirat itu lebih hampir daripadamu. Lebih hampir kepadamu daripadamu, daripada dirimu sendiri. Inilah tai yang hakiki. Maksudnya inilah bula nang sebenarnya. Arti hakiki itu bula nang sebenarnya. Hingga engkau pandang akhirat ngitu nampak di hadapan kita. Jadi bila kita mamandang akhirat ngitu nampak, bula baibadah gin pina rajin. Tapi bila kita mamandang akhirat ngitu lambat, ya kulir kaina-ina gin dulu ja kita baibadah lambat jua mati. Ha, muka banyak lambat jua mati, padahal umur ngitu bula kada tahu. Amunnya Allah menghendaki, semuanya ngitu akan terjadi. Umur ngitu berian Allah, ilmu berian Allah, harta pun berian Allah, bula.